halaman 5 jajaran kasabaraha? Ka-16. Hah? 16 di luhur. Wa aqalu fi tarjihihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqalu jeung manjangkeun aranjeunna sagolongan ulama fi tarjihihi dina narjeh kana eta henteu ngahalangan wa sarrahu jeung ngajelaskeun aranjeunna sagolongan ulama bil musamahati kana mumurahan tegasna dihampura amma tina perkara tahtaha anu aya di hanapeun eta kuku minal wasakhi nyatana kokotor duna nahwil ajini salian saumpamana adonan wa asyara sareng parantos ngaisyarahan saha al-Adra'iyyu Imam Adra'i wa ghairuhu jeung saliyana Imam Adra'i ila du'fi maqalatihim kana lemah dauhan aranjeunna sagolongan ulama wa qad sarraha yang teman-teman parantos ngajelaskeun ki muallif fit tatimmati dina kitab tatimmah wa ghairiha jeung liyana kitab tatimmah bima ngeunaan perkara fir raudhati anu aya dina kitab ar-raudhah wa ghairiha jeung liyana eta kitab ar-raudhah
min adamil musamahati nyatana henteu ayana mumurahan bisyai'in ku hiji perkara mimma tina naon-naon tahtaha anu aya di hanapeun eta kuku haitsu mana'a nalika ngahalangan eta perkara usulal ma'i kana tepi na cai bimahallihi kana tempatna eta perkara wa afta sareng parantos matwaan saha al-Baghawiyu Imam Baghawi fi wasakhin dina kokotor hasala anu hasil eta kokotor min hubarin dina kebul bi annahu matwaan kana sanyana eta kokotor yamna'u eta ngahalangan eta kokotor sihhatal wudu'i kana sahna wudu bi khilafi ma halna beda jeung perkara nasya'a anu timbul eta perkara min badanihi dina awakna si jalma wa huwa jeung ari eta anu timbul dina awakna al-araqu eta kesang al-mutajammidu anu nagleg wa jazama sareng parantos mastikeun Imam Yusuf Al-Ardabili bihi kana eta fatwa Imam Baghawi fil anwari dina kitab Al-Anwar wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji wal ma'ab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin
Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wa lima sabaq nasil haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Amma ba'du. Sadacan dilajengkeun kana penjelasan anu diaoskeun disuwunkeun karena Allahna kepada jamaah sadayana, dimohon karena Allah untuk membacakan suratul Fatihah untuk saudara-saudara kita yang sedang sakit dan jamaah ahli pengajian yang sedang sakit. Mudah-mudahan semua saudara-saudara kita yang sedang sakit, muslimin muslimat, mukminin mukminat, wabil khusus ahli pengajian, juga guru-guru kita yang sedang sakit, mudah-mudahan semuanya diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang tua kita yang sedang sakit, mudah-mudahan secepatnya diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Zahiran wa batinan, zahiran wa batinan, zahiran wa batinan bijahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bisri umil Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ada suatu hikayat di dalam kitab Ihya Ulumuddin juz 3 halaman 250. Kenapa saya buka kitab Ihya? Mudah-mudahan kita tergolong orang yang cinta terhadap Al-Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Dikatakan oleh Al-Imam Al-Qutb Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu, beliau mengatakan, man ahabbal Ghazali ahabbahullah. Beliau mengatakan, man ahabba, siapa orang yang mencintai Imam Ghazali. Ini cinta ini penting, hati-hati ya. Cinta ini penting. Karena kelak kita dikumpulkan dengan orang yang kita cintai. Hati-hati. Nanti kita di akhirat akan dengan siapa? Dengan yang kita cintai di dunia. Siapa yang kita cintai di dunia, itulah yang akan bersama kita kelak di akhirat. Maka usahakan kita idolakan, kita cintai orang-orang yang dimuliakan oleh Allah, khususnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pewaris beliau. Siapa pewaris beliau itu? Para ulama, para aulia. Kita cintai mereka, ya. Jangan sampai hilang rasa cinta kita kepada mereka, ya. Cintai mereka dengan sesungguhnya cinta kepada mereka. Karena disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba. Yuhsyaru, akan dikumpulkan siapa almar'u, seseorang, ya, manusia kelak akan dikumpulkan ma'aman ahabba, serta orang yang dia idolakan di dunia. Ya, kalau kita mencintai para aulia Allah, kita mencintai para ulama Allah, meskipun kita belum jadi ulama, meskipun kita belum menjadi kekasih Allah, tapi kita betul-betul mencintai mereka, menghargai mereka, memuliakan mereka, dan ikut jalan mereka, insya Allah kita akan kumpul berserta mereka. Amin. Itu yang kita harapkan. Amin ya rabbal alamin. Kata Imam Al-Haddad radhiyallahu anhu, man ahabbal Ghazaliya ahabbahullah. Siapa orang yang mencintai Imam Ghazali, pasti orang tersebut dicintai oleh Allah. Amin. Hese hayang cinta ke pangeran, hayang dipika cinta ku Allah teh hese.
Tah di mana urang nyaan apabila kita betul-betul mencintai kepada Imam Ghazali, insya Allah akan ada harapan kita dicintai oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Mana tanda orang yang dicintai oleh Allah? Allah katakan di dalam hadis qudsi, wala yazalul abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Ketika orang dia melaksanakan yang wajib-wajib, meninggalkan yang haram-haram, dan dia berusaha melaksanakan sunnah-sunnah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia laksanakan itu sunnah, tidak merasa cukup dengan yang wajib. Dia berusaha sunnah Nabi dia hidupkan. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahya sunnati faqad ahabbani," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa orang yang menghidupkan sunnahku, ya, yang melaksanakan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ini sedang menghidupkan sunnah Nabi, baca Quran, ini sunnah Nabi, kelakuan yang dicontohkan oleh Rasulullah. Majlis ilmu ini adalah sunnah Nabi, kelakuan yang dicontohkan oleh Rasulullah. Mudah-mudahan ini termasuk, ya, kita menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Orang yang menghidupkan sunnahku, sungguh dia telah cinta kepadaku. Alhamdulillah. Mudah-mudahan semua diberi istiqamah, diberikan istiqamah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Orang yang menghidupkan sunnah Nabi faqad ahabbani, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sungguh pakai qad litahqiq, sungguh orang tersebut telah cinta kepadaku. Alhamdulillah. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa orang yang mencintai aku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana ma'i fil jannah, orang itu akan bersamaku kelak di surganya Allah. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan kita semua kelak di akhirat bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Tanda orang yang dicintai oleh Allah seperti apa? Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih. Tanda orang yang dicintai oleh Allah, Allah berfirman di dalam hadis qudsi, pendengarannya dijaga oleh Allah dari mendengarkan yang haram. Dia tidak enak ketika ada mendengar yang haram, itu enggak enak. Dijaga oleh Allah, pendengarannya tidak bisa mendengarkan sesuatu yang haram. Itu tanda orang dicintai oleh Allah. Karas, pandangannya dijaga oleh Allah. Asalnya dia memandang yang haram, dijaga oleh Allah dari memandang yang haram. Lidahnya dijaga oleh Allah dari mengucapkan yang haram. Semua anggotanya dijaga oleh Allah dari perkara yang haram. Itulah tanda orang dicintai oleh Allah. Mudah-mudahan, ya, kita sekalian mudah-mudahan tergolong orang-orang yang dicintai oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Ya. Jadi orang yang cinta kepada Al-Imamul Ghazali, orang tersebut pasti dicintai oleh Allah. Amin. Karena kalau sudah bahasa cinta pasti ada pengorbanan. Ya, kalau tidak ada pengorbanan bukan cinta, itu palsu cintana. Cuk pamajikan Pak RW ka urang, akang abdi teh nyaah pisan ka akang. Cuk pamajikan nyaah pisan ka akang, lu abdi teh cinta ka akang teh 100%. Oh, kata kitu mah. Ceuk urang teh nu jadi salaki. Nyai panggieungkeun kopi, akang teh hayang cikopi. Ai ceuk pamajikan teh ngadamel nyalira we kan. Ceuk pamajikan gitu, eta pamajikan ngomong ka urang abdi teh cinta apal be, ka akang teh abdi teh cinta akang. Efeknya urang boga kahayang. Ceuk pamajikan kumaha? Ngadamel nyalira we, gaduh sampean, gaduh panangan. Kira-kira eta cintana nyaan atawa wadul? Tah, gaduh.
Kade urang cinta Nabi si wadul ka Rasul teh nya singyaan perjuangkeun cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Naon buktina cinta ka Kangjeng Nabi? Mutaba'ah. Ikuti apa yang dianjurkan, yang disarankan oleh baginda Rasulullah. Apakah yang diperintahkan oleh Rasul kita ikuti. Ma amartukum faf'alu. Apa yang aku perintahkan kepada kalian, laksanakan. Wa ma nahaitukum fajtanibuh. Ma amartukum faf'alu mastata'tum. Wa ma nahaitukum fantahu fajtanibuh. Apa yang aku larang kepada kalian, jauhi itu semua. Nah, itu mudah-mudahan ya kita sekalian, mudah-mudahan meskipun kita banyak dosa ya, merasa kita kotor, banyak dosa, mudah-mudahan kita sedikit-sedikit mengutamakan perintah Nabi besar Muhammad. Di antara perintah Nabi apa? Talabul ilmi, mencari ilmu. Ini mencari ilmu perintah Rasulullah. Kira-kira Nabi ini gembira atau tidak? Kita mengikuti perintah Nabi gembira apa tidak? Insya Allah beliau gembira. Maka kita Pak RW ya, jangan bosan ngajak teman-teman kita, ngajak masyarakat kita. Sok barudak ora yuk. Ente baroga babaturan teu? Gara tuh sok WA-an ya. Ibu-ibu gaduh rerencangan WA-an bapak-bapak sadayana, Pak RT, Pak RW WA-an ya. Ajak yang tidak punya kegiatan tiap pagi ya, ayo ajak boleh kita bersama-sama ya untuk menggembirakan hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Rasul gembira, masya Allah, kegembiraan Rasul adalah keridhaan Allah Subhanahu wa taala untuk kita. Beruntung bagi orang-orang yang hidupnya menggembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Man ahabbal Ghazali ahabbahullah. Ini jaminan nih, bukan main-main. Ini ucapan yang keluar dari kekasih Allah, yang hatinya 24 jam mengingat kepada Allah. Hatinya bersih, tidak ada kecintaan terhadap dunia, tidak ada sifat-sifat yang jelek di dalam hatinya. Penuh dengan ya sifat-sifat yang mulia. Beliau mengatakan man ahabbal Ghazali ahabbahullah. Siapa orang yang cinta kepada Imam Ghazali, dia dicintai oleh Allah. Amin. Mudah-mudahan kita tergolong orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dihikayatkan di dalam kitab Ihya, walaqiya Yahya bin Zakaria alaihi assalam iblis fi suratih. Nabi Yahya bin Zakaria beliau bertemu dengan iblis, papangih jeung iblis, dina rupana iblis. Kemudian faqala lahu ya iblis, Nabi Yahya bertanya kepada iblis, wahai iblis, akhbirni bi ahabbin nasi ilaika wa abghadin nasi ilaika. Coba iblis ngobrol jeung iblis, pangih jeung iblis. Iblis, kamu cik bahasa orang-orangnya. Iblis, cik bejaan ka kami, bejakeun ka kami. Saha jelema nu paling dipikanya ku maneh, jeung jelema nu paling dipikangewa ku maneh. Jadi yang bertanya siapa? Nabi Yahya bin Zakaria. Bertanya kepada siapa? Iblis. Iblis, siapa orang yang paling engkau cintai dan orang yang paling engkau benci? Waduh, hebat. Kira-kira orang rek milih nu mana? Rek daftar nu mana? Rek jadi anu dipikannya aku iblis atau dipikannya aku iblis? Ah gitu. Lamun dipikannya aku iblis berarti rek barang nyusah ke di akhiratna. Di barang yang iblis. Ya, hayang barang yang iblis ke di akhirat. Nauzubillah min iblis ke di akhirat. Mang Nuna di mana tempatnya Mang Nuna? Neraka. Nauzubillah min dzalik. Qala, menjawab iblis. Iblis menjawab. Apa jawaban iblis? Ahabbun nasi ilayya, orang yang paling aku cintai, kata iblis, manusia yang paling aku cintai
aku sayangi siapa? Al-mu'minul bakhil. Orang mukmin tapi dia kikir. Jelema mukmin kopet, tah eta geus kanyai iblis teh. Kadeueuh iblis. Jelema mukmin tapi naon? Pedit. Kade tong nuduh baturnya. Kade tong nuduh kasararea, kade pelebe tong nuduh batur pelebe nya. Bisi urang. Bisi saha? Bisi urang nu kopet teh si kopet teh urang bisi kade. Ya, jadi kita nggak boleh tuduh-tuduh kepada orang. Jadi ini kajian tasawuf. Tasawuf itu untuk mengoreksi diri. Apakah diri kita ini kekasih iblis atau musuh iblis gitu? Atas. Jadi orang yang mempunyai sifat kikir itu sudah punya persahabatan dekat dengan iblis. Sosobatan yang saha? Jadi baturna saha? Iblis. Itu orang mukmin tapi apa? Kikir. Waduh, geus cek iblis teh eta kanyah kami cek iblis. Kemudian wa abghadun nas ilayya al-fasiqus sakhi. Kata iblis, orang yang paling aku benci, jelma nu paling dipikang ewa kukuring, jelma pasek tapi berehan. Aya jelma pasek, kumaha jelma pasek teh sok doraka gitu. Kapeung-kapeung ibadah, kapeung-kapeung doraka. Saha teh nu kitu teh saha? Tidak ku batur. Terusna karege ningali Quran, keluar tiba sigit panggil saha? Heuh kitu we eta mah. Karege ngadengekeun Quran di pangajian teh, datang ka imah ngadengekeun naon? Kitu we eta. Nya siga nama teu jauh tapi mudah-mudahan sing dihampura dosa urang sadaya. Amin. Itu Pak RW Febri nya, itu. Jadi kata iblis, orang yang paling aku benci dari manusia adalah orang yang fasik tapi dia hatinya dermawan, sayang sama orang lain. Lihat orang fakir dia bantu, orang sakit dia bantu, maunya bantu orang. Nyaahan berehan tutulung ka batur. Tah eta jelema paling dipikang ewa ku saha? Ku iblis. Tinggal kita tanya diri kita, ini kita yang mana nih? Nu mana urang teh nu mana? Kari kontrol we. Cacak mukmin bakhil jadi kadeueuh iblis komo pasek bakhil deui eta mah geus goreng pisan eta mah. Ya, cacak jalma mukmin kopet geus goreng pisan, geus jadi kanyah iblis komo nya pasek nya kopet. Wah eta mah dobel eta mah kanyahna teh nya. Nauzubillah min dzalik. Nah, mudah-mudahan kita jadi musuh iblis, amin. Jangan jadi teman iblis. Kemudian qala lahu, berkata Nabi Zakaria, penasaran ieu iblis nah ngajawabna kitu ya. Itu nu dipikanya nu paling dipikanya ku iblis teh jelema mukmin anu kopet, dipikang ngewa ku iblis jelma anu pasek tapi berehan. Mudah-mudahannya yuk bapak-bapak alhamdulillah diajar berehan, amin. Ngasupkeun kenceleng kota teh berehan diajar. Diajar. Ya 2000 alhamdulillah diajar ya ngaleungitkeun sifat naon? Koret. Itu keur ngubaran koret nya. Buya mah cara ngubaran koret teh nyawer. Da ibu ya mah teu koret deui anu gede urang. Ngan eta mah nyontohan ka urang. Itu keur ngaleungitkeun sifat naon? Koret nyawer wae ibu ya mah di mana-mana. Nyawer we, masihan artos we. Hayu urang. Gitu ya urang mah. Ya. Ini tuh buya mah gitu. Buya mah berehan di kasasaha. Kasasaha teh berehannya kanu kumaha kanu wawuh kanu teu wawuh kamurid kanu lain murid biasa eta mah ya diborong. Buya mah pemborong amal soleh, pemborong buya sepuh lain buya sepuh mah pemborong amal soleh. Nggak rek nyarioskeun ya getol dina ibadah buya getol ibadah
ngaosna getol buya getol, sodakona buya getol, puasana buya getol, wiridana buya getol, kabeh eta diborong ku buya. Matak dawuh pangarsa apa oha radhiyallahu anhu eta mah kan rencangan caket di waktu ngaos di buya Allah caket sobat pisan. Saur apa oha lamun ilmu mah wani ngadu cenah, tapi lamun amal mah teu wani cenah. Mun amal mah teu wani ngadu ka buya teh, sabab buya mah tukang ngaborong cenah. Heuh atuh. Lamun hawalan buya nu mimpin. Tuluy buya nu masihan tuangeun. Ah sagala ti buya. Masya Allah. Kitu garas ya. Guru urang teh jalmi mulia. Alhamdulillah. Mudah-mudahan urang singkat teh paan akhlak mantenna. Khususna akhlak berehan. Amin ya rabbal alamin. Lajeng kemudian berkata Nabi Yahya kepada iblis, 5. Iblis, kenapa kamu berkata seperti itu? Ya, kenapa kamu punya pendapat seperti itu, iblis? Qala, berkata iblis. Berkata siapa? Iblis. Kata iblis, li'annal bakhil qad kafani bukhlah. Karena orang yang kikir, dia tidak mau zakat, dia tidak mau sedekah, padahal dia mampu. Zakat saja tidak, apalagi sedekah. Sangat kikir. Ya. Dia tidak mau mengeluarkan yang wajib, padahal yang dikeluarkan hanya sedikit, 1/10 atau 2,5%. Ya, 2,5% atau 1/10. Loba keneh sesana, loba keneh dibikeun sok. Sesana. Tapi psikopat mah kumaha atuh psikopat mah. Ya, hese psikopat mah gitu. Ayo bahayana ya itu. Padahal kita tahu harta ini punya siapa hakikatnya? Allah. Semua titipan dari Allah. Ini harta bukan punya kita. Tanah nu kuring ceuk buya teh mah. Tanah nu kuring iraha mane nyeun taneuh. Ngaku nu kuring we. Iraha nyeun taneuh. Tuh. Kuring teh nu kuring iraha nyeun irung. Kongsi palbe nyeun irung. Henteu. Da ieu kabeh ge hakikatna titipan ti Gusti. Maka kata Abu Ya radhiyallahu anhu, Buya Subuh mengatakan orang yang kikir itu karena dia tidak merasa bahwa hartanya adalah titipan dari Allah. Nu kuring dah eta geus di mana geus nu kuring hese keluarkeun dina taat ka Allah. Padahal semuanya ada titipan dari. Nah kumaha geus pan ke ditanya di akhirat. Nanti di akhirat akan disidang. Bangun. Waduh, ieu keur nyaritakeun iblis HS. Aduh, ya hebat iblisnya ini. Ya. Tapi ka harare es iblis. Ya. Ieu nu ngaraji eta nyaritakeun iblis karena harare hebat urang dia. Inilah berkahnya ngaji, ya. Anu teu nunutan ge jadi tunutan. Masyaallah. Allahu akbar. Kenapa iblis? Dawuh Abu Ya tadi ya. Dawuh Abu Ya perkata guru kita, perkan guru kita semua. Beliau mengatakan orang kikir itu karena dia tidak merasa hartanya titipan dari Allah. Nanti di akhirat disidang kita. Disidang engkau dapatkan itu harta dari mana? Caranya apakah betul atau tidak? Cara nu halal atau cara nu haram? Ngadolim ka batur atau ngadolim ke batur? Ditanya ke di akhirat. Kemudian sudah ditanya, engkau dapatkan itu harta dari mana? Lalu kau gunakan untuk apa itu harta? Engke di akhirat mah waduh riweuh. Pang riweuh-riweuhna nu balaleunghar ke di akhirat. Nya, nu balaleunghar eta teh riweuh ku harta. Hisabana deui nu beunghar mah. Saur ulama, saur keterangan asupna jelema nu kokoro ka surga jeung nu beunghar bedana 500 tahun. Nu kokoro heula ka karep nu beunghar. Anu beungharna teh nu kabeh ka beungharana dipake ibadah. Nu kabeh ka beungharana dipake kumaha nu ka beungharana teh dipake ibadah? Nyangakeun we eta. Mudah-mudahan ya sadayana sing diangge ibadah. Amin.
karena harampang di akhirat. Jadi nu kokoro tapi nu kokorona ge nu soleh deui. Nya nu kokorona nu soleh tak asup ka surgana teh leuwih ti heula ibadat anu beunghar. Bedana satengah poe. Ai satengah poe di ditu teh 500 tahun. Ai sapoe di ditu 1000 tahun di alam dunia. Itu geus sorangan teh. Sabar haeud dah. Allahu akbar. Mudah-mudahan sadaya sing bararehan. Ya rerehan bararahan sadayana amin ya rabbal. Kata iblis ya, li'annal bakhil, karena sesungguhnya orang yang kikir, qad kafani adalah sungguh telah cukup kepadaku apa bukhluhu, kekikirannya. Jadi orang yang kikir itu dia sudah punya sifat kikir itu sudah cukup untuk bekal celakanya dia nanti di akhirat. Cukup dengan dia merawat, ngukut penyakit kopet, geus cukup keur modal cilakana ke di akhirat. Teu kudu digoda deui jelema kopet mah. Itu ceuk saha? Ceuk iblis. Hah? Manehna ngukut kopet geus cukup lah keur modal cilaka. Keur sangsara di akhirat teu kudu digoda deui. Hatina iblis teh tenang. Saya tak kopet geus we. Kalem ceuk iblis dah. Geus moga modal ieu keur cilaka ke di akhirat. Nauzubillah min. Kemudian wal fasikus sakhi, bahwa orang fasik yang dia itu kadang beribadah, kadang bermaksiat, kadang baik, kadang tidak baik. Kata iblis, orang yang fasik as-sakhi, yang dermawan, atakhawwafu ayyatali Allahu alaihi fi sahaih fayaqbalu. Aku takut, aku khawatir dengan kebaikannya orang tersebut, dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuh iblis tah. Pan urang apal kumaha hikayatna baheula. Hikayat orang dahulu, ada orang ahli maksiat gara-gara memberi seteguk air putih kepada seekor anjing, dia mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Itu luar biasanya. Ini apa? Sifat barahan, sifat dermawan, ya. Itu iblis, ya, orang yang fasik, yang dermawan, aku khawatir dia akan mendapatkan ampunan dari Allah dengan sifat dermawannya. Ini terjadi kepada siapa? Bahram Majusi. Siapa? Bahram Majusi. Ini Bahram ini nama orang, Majusi orang yang menyembah api. Gawena nyembah seuneu. Bukan agama Islam, ya. Apa keistimewaan Bahram Majusi? Dia mendapatkan kemuliaan dari Allah gara-gara ketika dia akan malam pertama dengan anaknya sendiri. Kusabab anak teh itu Bahram teh beunghang. Sakampung eta eueuh nu manjing keur neangan pijodoheun anak nu hiji. Anu manjing teh bapana sorangan, dikawin ku manehna sorangan. Itu. Ketika dikawin eta budakna ku bapana sorangan. Begitu malam pertama, begitu di pademan, erge malam pertama aya nu ngahurungkeun deui. Pademan deui aya nu ngahurungkeun, ieu teh saha ngaganggu ieu malam pertama. Itu akhirnya diteliti-teliti ada seorang nenek-nenek. Dia ikuti siapa itu. Begitu dilihat ternyata anaknya sedang pada nangis. Ma saya lapar. Kata ibunya, saya malu kalau minta kepada orang Majusi. Terdengar oleh Majusi, ya, saya malu kepada Allah. Orang Majusi dia orang kaya. Kalau kita minta sama dia, saya malu. Terdengar oleh Majusi. Akhirnya ini Majusi, maklum geus pesta teh aya kakaren palbe. Aya kakaren itu semua makanannya dibawa, diberikan kepada si nenek itu yang anaknya kelaparan. Dan ini Bahram Majusi mendapatkan salam dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melewati mimpinya Sayyidina Abdullah bin Mubarak. Sayyidina Abdullah bin Mubarak ketika beliau tawaf di Ka'bah, beliau ketiduran bermimpi dengan Rasulullah SAW. Kata Rasul, ucapkan salam kepada Bahram Majusi dariku.
Ternyata apa kebaikan orang Bahram Majusi ini? Dia memberikan makanan kepada orang muslim yang sedang kelaparan. Saat itu dia bertemu dengan Sayyidina Abdullah bin Marad dan dia masuk agama Islam ketika sudah mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Saat itu langsung meninggal. Meninggalnya husnul, apa rahasianya? Dermawan. Nah ini ya, kita berusaha mempunyai sifat dermawan ya. Kepada siapapun kita sayang, kita taburkan rasa kasih sayang. Mudah-mudahan ilmu yang kita pelajari pada saat ini dijadikan ilmu yang barokah, ilmu yang bermanfaat, ilmu yang menjadi penerang hati kita semua, ilmu yang mengundang rahmat Allah, ilmu yang bisa mengundang cinta kepada Allah, cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilmu yang menjadi penghalang dari segala kemaksiatan, baik kemaksiatan zahir maupun batin, ilmu yang mengundang taufik hidayah dari Allah, ilmu yang mengundang taufik hidayah dari Allah, ilmu yang mengundang taufik hidayah dari Allah. Dan mudah-mudahan kita semua diberikan panjang usia oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ketaatan kepada Allah dan Rasulnya, disertai dengan sihah wal afiyah, sihah wal afiyah, sihah wal afiyah, zahiran wa batinan, zahiran wa batinan, zahiran wa batinan. Dan semoga kita semua diberi rezeki oleh Allah, rezeki yang halal, yang banyak, yang mudah, yang barokah, untuk bekal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala urusan kita dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-umurad dunya bil maisarah wa umural akhirah bil maghfirah. Kita semua mudah-mudahan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita masuk ke alam kubur, kita mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Orang tua kita yang masih hidup, yang sudah ada di alam kubur, mudah-mudahan mereka semua mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang masih hidup dipanjangkan usia mereka dalam ketaatan kepada Allah dan Rasulnya, dan diberikan kesehatan yang sempurna zahir maupun batin. Dan mudah-mudahan anak turunan kita dijadikan turunan yang saleh dan salihah, turunan yang saleh dan salihah, turunan yang saleh dan salihah. Saudara-saudara kita yang sedang sakit, orang tua kita, guru-guru kita, khususnya Kakanda Kiai Abdul Wahab, Kiai Haji Zainuddin Abu Talha, dan Mang Ating, jamaah pengajian, dan semuanya yang sedang sakit, mudah-mudahan Allah berikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan kesembuhan yang secepatnya, diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan musibah yang terjadi di negara kita khususnya dan di negara-negara muslimin muslimat umumnya, mudah-mudahan secepatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Musibah agama dunia maupun akhirat. Dan mudah-mudahan pemerintah kita, pejabat-pejabat negara kita dijadikan pejabat yang saleh dan salihah, diberikan taufik hidayah oleh Allah, diberikan taufik hidayah oleh Allah, berikan taufik hidayah oleh Allah untuk membimbing semua masyarakat kepada jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan rezeki husnul khatimah, mendapatkan rezeki husnul khatimah, mendapatkan rezeki husnul khatimah. Dan mudah-mudahan pembangunan pondok pesantren Darussul Pusat khususnya, umumnya semua pembangunan yang baik, mudah-mudahan Allah lancarkan, Allah berkahi. Dan mudah-mudahan yang membantunya, yang membantu kepada kesuksesan pondok pesantren Darussul Pusat, baik dengan harta, tenaga, dengan apapun amal solehnya, mudah-mudahan Allah terima kebaikan mereka. Allah balas kebaikan mereka dengan sebaik-baiknya balasan fid dunya wal akhirah. Allah panjangkan usia mereka di dalam ketaatan kepada Allah dan Rasulnya. Allah jadikan mereka orang-orang yang istiqamah. Allah jadikan turunan mereka turunan yang saleh dan salihah. Dan mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah orang-orang yang istiqamah, orang-orang yang istiqamah, orang-orang yang istiqamah. Setiap nafas kita diisi dengan istiqamah, setiap nafas kita diisi dengan istiqamah, setiap nafas kita diisi dengan istiqamah ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratil habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Juga ke pengumuman ke bapak-bapak semua jamaah. Alhamdulillah pengajian sore sudah dimulai. Bagi yang tidak ada kegiatan, yang ingin ikut bergabung taklim di tempat ini silahkan. Insyaallah kitab sudah disiapkan
kitabna tos disiapkan gratis ya. Mudah-mudahan yang tidak ada halangan, yang ada kesempatan bisa mengikuti pengajian. Amin ya rabbal alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna rabbi faqihna wa faqihna wa qarabatin lana fi dinina ma'ahlil kufri unsa wa dzakar ma'ahlil kufri unsa wa dzakar rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima la atqiya ulama nuhda bil khairi wa nufa kulla syar nuhda bil khairi wa nufa kulla syar rabbana aslih lana kulla syu'un wa akhir rida minkal uyun wa qdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'ti narusurul manun waghfir istur'an la akraman satar waghfir istur'an raman satar wa salatullahi tawshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi lin nasi shifa alil kirami syurafa wa ala sahbil masabihil ghurar wa ala sahbil masabihil ghurar ya Allah manfaatkan ilmu kami berilah kami ilmu yang berguna jadikan kami orang yang mengerti agama Islam semua beserta keluarga handai tolak tetangga laki-laki perempuan berilah kami taufik kekuatan mendapat ridha kata perbuatan berilah kami rizki yang halal teman bertakwa tian diberikan semua kebaikan dijauhkan segala kejahatan ya Allah beri kami kedamaian hati penuh dengan kegembiraan hutang-hutang kami engkau bayarkan ajal datang menjelang dosa-dosa kami engkau ampunkan hanyalah engkau pemberi ampunan salawat dan salam engkau limpahkan pada Nabi kebenaran pembawa kitab sumber kesembuhan jiwa
kalian serta keluarganya yang mulia, lampu terang. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.